Shiga hkap matsat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga. 2026 ning March shata 19, lamu kap shata ra ta praw praw dan 2 ya shani lu la za ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maran Hpraw Mai kawn hti shana sa wa na re. KIA masat 5 dap 8, masat 3 dap dung ginra, Waimaw hpyen man kaw Sit Kawmashin hte KIA pawng bawng hpyen hpung lahkawng maga hpyen masa shaja nga ding yang re lam, shawng lam lit nga ai ni shana wa ai kawn chye lu ai re. Waimaw kaw dap dung shara jahkrat nga ai, Hkalaya 58 dap ni hte, Manpya bum kaw shara jahkrat nga ai Sit Kawmashin hpyen hpung ni gaw, KIA pawng bawng hpyen hpung ni shara la nga ai ginra ni de sanat kaba ni gap gasat ai lam galaw ai re hte, hpyen n-gun htu shatut ai lam ni galaw ai majaw, gasat gala majan byin ai lam nga ai re. Waimaw hpyen man kaw Sit Kawmashin hpyen hpung ni hte KIA pawng bawng hpyen hpung ni lahkawng maga hpyen masa shaja hkat nga nna, sat gala majan byin ai hta, Sit Kawmashin a dap shara nkau hpe KIA hte pawng bawng hpyen hpung ni lu gasat zing la lu sai re hte, ngam nga ai dap shara ni hpe mung matut nna gasat zing madu la lu na matu, hpyen masa shaja hkat nga ding yang re lam, shi sawk mai Jai Yang Salum shiga jaw da ai re. Maga yang hpyen yen dabang tsi jaw gawk hta ya aten tsi mawan ra kadawn nga ai lam, tsi gawk magam gun ni tsun dan ai kaw na chye lu ai. Lai wa sai shaning hkan gaw KIO asuya hte lakawn lanawn ni hku nna karum ya ai re. Ya gaw asuya ni mung shalawt la lu sai shara nnan de grau nna n-gun dat karum wa ai. KIO gaw shalawt la lu sai mare buga na ni gaw tinang mare kahtawng de bai wa na matu tsun da ai kaw, maga yang hpyen yen dabang na mung sha ni mung shajin nga ai lapran kaw dinghprut ai lam byin ai masa re chye lu ai. Maga yang hpyen yen dabang tsi jaw gawk hta karum ningtum uhpung uhpawng nkau ni mung tsi mawan karum jaw ai lam nga ai rai tim, aten na na rai yang she kalang lu du ai re lam, maga yang tsi jaw gawk magam gun sara num Hpakawn Seng Mai ya na zawn tsun ai re. Ningtum gaw wora, n chye masha yu nga yang tsi mawan gaw ahkyak ai le i dai majaw, hpa wora Sunday n nga ndai hku, Sunday n nga dai hku ni, kalang marang ni gaw tsi mawan dinghprut wa ni dai hku ni nga ai dai majaw, tsi mawan ni karum yang gaw, grai hkrak ai ngu dai tsun mayu. Na wora, yinam ta, ya, yinam gade na yinam ta du sa na e de yang gaw, hkawm sa hkawm wa ni grai yak ai le. Dai hku na anhte ni tsi gawk gaw, num ni sha bai nga dan e yang gaw, hkun lam hkawm ai hta, tsi ni n pyi le rai ni, lama ma rai ni, tsi ni sa la na ting yak ai, dai ni ma loi mi, myit shalawm ya mayu ai. Maga yang hpyen yen gaw, hkrun lam grai yak hkak ai shara rai nna, tsi mawan htaw shalai la ai lam ni hta mung yak hkak ai re. Maga yang tsi jaw gawk, tsi shara magam gun gaw marai masum nga ai lam, shi sawk Maji Nu Nu shiga jaw da ai re. KNU, Up Hkang ginra, Hpapun hta Sit Kawmashin kawn bungli bawm ading ding jahkrat gasat ai majaw, mung masha marai 12 jan hkra hkala mat ai lam, ginra shiga dap ni tsun da ai re. Magwi, Awnglan mare makau mayan Sit Kawmashin dap kawn laknak kaba gap shadam ai a majaw, mung sha ni a shim lum ai shara de hprawng koi yen nga ai re lam chye lu ai. Sit Kawmashin kawn Magwi ginra, Gangaw ginra kata, nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, mung masha marai lahkawng asak si sum mat ai lam nga ai. Mandalay, Mataya, Lawnglung hte Chunla mare kata Sit Kawmashin kawn nbungli laknak kaba gap shadam ai majaw, ginra mung masha langai asak si sum nna, dum nta nkau hten za mat ai lam chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga.